Ekerogo y'obokoreri nigo bono omoseneta bw'ecounty ya Kisii Richard Mwami Onyonka arorokane komorekera na gokwana richiiko ribono ribwenerete korosigwa ande mono ase okonyara kobatanga abagavana gosoanana obokoreri bw'abobisa eserekari chie chicounty. Koreng'ana na Onyonka nigo atebeire buna abagavana abange nigo barorokane konyara kogania kobatenenia emeremo ase okobatumeka aba MCA ande bono abobisa be chicounty baria batari koigwana naborobwo. Nigo atebeire buna richiiko ndibwenerete korosigwa bene gochia koboria ebunge ya Senate Kwana eke buna ngoitebe richiiko eri buna enchera emo y'okonyara gotenenia abagavana gosoanana obokoreri korwa ase abobisa be chikaunti. Twaanchire korigereria ng'a inki gekoera eseneti yatwara eshida buna bono, nkwarora members of the county assembly baria baagete chikura na baria barenge yaito ya Gusii baria barenge against ogoimpeachigwa gwa Daktari Ndemo. Twaanchire koborania ng'a ekero omo CEC achorirwe, ekero ecabinet yabe ya ya organizigwe ne ne egavana, egasi ya chi CEC egavana ekoreta, aba nabwo abanto bakorokwa technical advisers, aba na abanto bagwenerete gotebia omogavana inki agwenerete gokora, ng'aki akogekora, naende naki agoepanga so that eserekari yaye ekore ekore buya. Oranyora rende buna egavana baetanire ne CEC. Okay, goika tobeke eprogram ase ritang'ani, emeeting egotwarwa, Public Service Board, na baria bande bare ase Public Service Board ekomanage amang'ana ye county, baikaransa na omosio omosiusi oyo goika richiko ribe oo. Tari okobogoria omonto kwamotebia, nse chinde orabase gocha, omong'ache iga aria, omanye komotebia ng'a toika tomoire assembly, ase eng'encho Aba MCA kwabakwaneire gose bairwe gento geke so that bagende bachie goetia richiko ritaiyo. So totagete to change ng'a ethreshold yaani ekero otagete kondusia ekero buna bono onye kinde esenate orataka kondusia nki ekatiba egoteba ogwenerete gokora? Richiko ndiro rigwenerete kobwatigwa. Ekere gwaikire estage otagete korusia omosisi nki ogwenerete gokora? Alright. Ebinto mbire twansire konotisia ekero omogavana achire iga akoimokia chi chidirector obatransfer abande chiposition batagwenereti kogenda gokora egasi, abande barenge chiofisi ekiagera nabwo baretenenete chi chidepartment gete, kwanyora omonto ogoteba genda ochie gosomia.